Метте хьаладевлла йолу буьххьехь иштта цхьаъ тара буххул дегӀо лело йолуш цхьа нартосан меттиг ю. ХӀара шолгӀаниг ю. ХӀара йоккхо ю. ХӀара 4-5 метр шоралла а йолуш, оццул лакхалла а йолуш ю. ТӀехула болу тӀулг дехьа-сехьа йолу, басе, тӀулгийн тархаш хӀуна анди а йолуш. Иштта дехьа хьагуш, и лам болуш. ДӀахьажа хьаьжча хьехаш ю. ХӀара чӀогӀа буьрса хаза меттиг ю. Цхьа ша кепара. Иштта вуно буьрса кӀорга Ӏанаш долуш, хӀара лекха тархаш йолуш, цхьа ша кепара меттиг ю хӀара. Алхьамдулиллахь, ма хаза ду кхузахь да. Дела ша воцчуьнга кхоллар йоцуш хаза ю хӀара. Иштта лаьтташ Хьамзат Тимур ву. А меттиг дехьа, а дитт долуш дехьа ма вирзина, йоккха хьех ю.